Anak kamu batuk pilek tiap bulan. Udah minum obat, udah jaga makan, tapi tetap kambuh terus. Bun, ini bukan soal cuaca. Batuk pilek berulang itu tanda sistem imun anak belum optimal. Bukan karena anakmu lemah, tapi karena ada faktor yang sering orang tua tidak sadari. 3 penyebab tersembunyi yang sering terlewat. 1. Paparan asap rokok atau polusi di rumah. 2. Kurang zinc dan vitamin C. 3. Alergi yang belum terdiagnosis. Kalau batuk pilek lebih dari 10 hari atau kambuh lebih dari 3 kali sebulan, itu bukan flu biasa. Anak perlu diperiksa dokter untuk cari tahu akar masalahnya. Konsultasi dokter anak sekarang di Halodoc, kapan aja dari rumah. Ada kode promo diskon hingga 50% di captions.